Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ala dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa syuhada jami' awliya sultanul awliya Syekh Muhammadin wa sallallahu Syekh Muhammad Abdullah wa ala alihi Syekh Baha'iddin Syekh Syekh Muhammad Alhamdulillah jami' masyayikhi wa muslimin lillahi lahul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Wa dzakarahu wa qad dzukira lan teman-teman dan sebut nan jamaatin saking golongan ulama minas salafi saking ulama salaf Allah annahum temen sedune jamaah iku ausau wasiat sapa jamaah ayuqra'a yento den wacaake inda kuburihim ing dalem sandinge kuburane jamaah minas salaf waqtan dafni ing dalem waktune wis den pendem. Kala dawuh sapa Abdul Haq Yurwa dan ceritaake apa anak Abdullah bani Amir Umar temen setune Abdullah bin Umar iku amaro perintah sapa Abdullah bin Umar ayo qira'a yen to den wacaake nginda qabrihi ayo qira'a yen to den waca inda qabrihi ing dalem sandinge kubure Abdullah bin Umar apa suratul Baqarah surat Baqarah wa mimman lan saking wong ro'a kang nekotake sapa man zalika mengkono qiraah wa mimman lan iku saking setengah saking wong ro'a kang nekotake sapa man zalika mengkono qiraah al-mu'la mu'la ibnu Abdurrahman wa kana lan ana sapa Imam Ahmad iku yungkiru ingkar sapa Imam Ahmad zalika mengkon-mengkon qiraah awalan ing dalem kawitane haitsu lam yablighu sekirane ora tumeka ing Imam Ahmad fihi dalam dalik apa asarun hadis Semaroja'a mengkono ninjabel sapa Imam Ahmad nandalika sange mengkono-mengkono yungkiru
Jadi ulama-ulama salaf itu sudah mufakat, mereka berwasiat setelah mereka wafat dan dikebumikan, dipendem atau dikubur, untuk dibacakan surat Al-Baqarah di dekat kuburannya. Termasuk juga Abdullah bin Umar. Jadi Abdullah anak lanangi Sayyidina Umar juga pesan wasiat kalau beliau meninggal untuk dibacakan surat Al-Baqarah di dekat kuburnya. Tapi ini kemudian ditentang oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Awalnya Imam Ahmad bin Hanbal itu ingkar dengan bacaan suratul Baqarah. Awalnya masalahnya haitsu lam yablighhu fihi athar. Alasan beliau ingkar karena belum ada hadis yang sampai kepada beliau. Tapi akhirnya sumaroja'a an zalik. Akhirnya pendapat Imam Ahmad dicabut oleh Imam Ahmad, yang berarti Imam Ahmad setuju dengan bacaan Al-Quran di dekat kuburan orang yang sudah meninggal. Jadi awalnya Imam Ahmad itu ingkar, tapi akhirnya juga sepakat. Wa qala lan dawu sopal kilalu al-kilal bil jami'i dalam kitab jami' kita bil qiraati, yaitu kitab kang nerangake maca atau mertilake maca ayat Al-Qur'an indal kuburi ing dalem sandinge kubur. Akbarona ngabarake ingsun sapa Abbas bin Muhammadin saking Muhammad at-Tauri. Hadasana ceritane ingsun sapa Yahya ibnu Mu'in. Hadasana ceritane ingsun sapa Bashir ibnu Bashir al-Halabi. Hadasana ceritane ingsun sapa Abdurrahman ibnul Ala ibnil Ajlaj lan abihi saking bapake Abdurrahman. Kala dawuh sapa abihi, kala dawuh sapa Abdurrahman, kala dawuh sapa abi bapak ingsun. Bapakku dawuh ngene, idza ana nalikane utawi ingsun iku mitu mati sapa ingsun, fadhoni mengko nyelehno sira ing ingsun bilahdi ing dalem ruang landak. Kalau saya nanti mati, taruh saya di apa itu, liang lahat. Lek wong Jawa dene apa jenenge, tiang apa ya, lubang landak itu, gerong. Taruh di situ, wakul lan ngucap sapa sira bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Dumane arep lebokne jenazah nang lubang landak iku bismillahi wa ala millati rasulillah ya kena, utawa bismillahi wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu dungane. Terus kalau nanti sambil ngelepas tali itu dibisiki, Pak, nanti malam saya kesini Pak, ngopi apa piye gitu. Nanti malam saya kesini, tenang di sini ya Pak, dibisiki. Dan iya le. Jadi sewaktu-waktu nanti saya akan kesini. Wa sunnalan dan sunahake alat turabi ngatasi tanah, sunan ing roto. Jadi kuburane roto kayak papan ini nggak boleh gini, nggak boleh munduk, ini nggak boleh.
walaupun ditinggikan takut nanti ambles, tapi yang paling atas itu kudu rata. Kayak niki, kayak meja ini rata. Sunah hukume. Wa qara lan maca sapa sira indaroksi ing dalem sandinge sirah ingsun bi Fatihatil Baqarati kelawan awale surat Baqarah. Engko macakno surat Al-Baqarah di dekat kepalaku ya. Fa inni mangko temestune ingsun iku sami tungrung sapa ingsun Abdullahi ibni Umar ing Abdullah bin Umar yakulu dawuh sapa Abdullah bin Umar zalika ing mengkono-mengkono dawuh bapak itu. Zaman sahabat Abdullah bin Umar itu juga seperti itu pesannya. Pesannya seperti itu. Jadi ulama-ulama salaf Abdullah bin Umar berarti putrane Sayyidina Umar. Kalau ada ustadz-ustadz sekarang menentang katanya bid'ah, wis jarke wae kowe iku lahir iki kapan, urip itu kapan, terus ngerti agama Islam kapan. Kadang-kadang anak-anak masih kemarin juga sok tahu, sok pinter, lagi kuliah semester 2 gitu saja kadang sok-sokan. Kuliah semester 2 ngambil jurusan Quran hadis. Wih, seolah-olah mengalahkan yang sinau di pondok puluhan tahun. Ini anak muda ya, kadang-kadang kayak gitu. Wah, yang penting nggak ngeyel kurang marem. Pokoknya ngeyel sih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Abbasun Abbas Ad-Dauri saal tukakon sapa ingsun Ahmad bin Hambalin ing Imam Ahmad bin Hambal, Imam Kambali atau madhab apa jeneng Hambali. Tekon saya tanya kepada Imam Ahmad, kultu matur sapa ingsun apa tahfadzu apa to ngreksa panjenengan bil qiraati ing atase bil qiraati ing dalem maca ngalaya ing atase ingsun al qabra ing kubur saean ing suwiji-wiji. Pripun pendapat jenengan Imam Ahmad tentang bacaan Al-Quran atau surat dari Al-Quran di sisi kubur orang yang meninggal? Maka mengko dawuh sapa Imam Ahmad, lah ora, aku nggak setuju. Imam Ahmad kalau sampai sekarang pengikut Hambali memang nggak gelem, padahal setelah itu oleh beliau diklarifikasi. Cuman kan umatnya nggak mau mengikuti. Ya, Mbah Kiai Ahmad Dahlan. Mbah Kiai Ahmad Dahlan dalam kitab ini jelas. Satu sisi Mbah Ahmad Dahlan ini menguatkan Mbah Hasyim Asy'ari. Tarawih itu ya juga 20 rakaat sebenarnya Mbah Ahmad Dahlan itu. Tapi pengikutnya sih nggak mau, wis 8 wae. Nggih. Satu, Mbah Ahmad Dahlan itu nggak mengamalkan haul orang yang meninggal. Akhirnya Mbah Hasyim Asy'ari juga berwasiat kalau aku mati jangan diadakan haul. Podo sebenarnya. Mbah Hasyim Asy'ari juga gitu. Jadi kalau sekarang di Tebu Ireng itu ada haul, bukan haulnya Mbah Hasyim Asy'ari, haulnya Gus Dur. Jadi saling menguatkan. Mbah Ahmad Dahlan juga mengamalkan tarawih itu ya 20 rakaat sebenarnya. Pengikutnya saja yang nggak mau mengikuti perkembangan.
wis 8 wae. Terus piye? Ya ora apa-apa. Orang enggak sholat tarawih enggak apa-apa. Nggih, ora apa-apa. Wong sunah kok hukume. Tapi kemudian itu dibuat wis lek ngono enggak usah sholat tarawih, ya sak karepmu. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ahmad ditanya, piye? Enggak, aku enggak setuju. Wasal tulan takon sapa ingsun Yahya ibn Mu'in ing Yahya bin Mu'in. Hadasane menawa ceritane ingsun sapa Yahya biadal hadis kelawan iki hadis. Kalau saya tanya ke Imam Ahmad, katanya Imam Ahmad enggak dapat keterangan hadis. Terus tanya ke Yahya bin Mu'in, oh iya, saya ada keterangan hadis. Qala dawu sabal khilalu khilal wa akhbarani lan ngabarake ingsun sabal Hasan ibnu Ahmad, Hasan bin Ahmad Al-Waraqi hadasan ceritane ingsun sapa Ali bin Musa Al-Haddad wa kana lan ana sapa Ali bin Musa iku sedukon wong kang banget temeni. Kala dawuh sapa Ali, kuntu ana sapa ingsun iku madhabni Hambalin kumpul sartane Imam Ahmad bin Hambal wa Muhammad bin Qudamah lan Muhammad bin Qudamah Al-Jauhari fi janazatin ing dalem janazah. Ngiring maksudnya ngiring jenazah. Palamatu vina mongkon semangsane den pendem utawa den kubur sapa mayit ya jalasa mongko lungguh sapa rajulun wong lanang dorirun kang wuta. Nek wong lanang wuta duduk di situ, duduk di samping jenazah yang baru dikebumikan. Ya qra maca sapa rajul ngindal kok bari ing dalem sandinge kuburan. Faqala mongko dawuh lahu maring rajul sapa Ahmad Imam Ahmad. Ditegur oleh Imam Ahmad, ya hada iki rajul innal qiraata temen setune maca Al-Qur'an ngindal kok bari ing dalem sandinge kubur iku bid'atun bid'ah. Imam Ahmad itu awalnya Imam Ahmad gitu maca Yasin di kuburan bid'ah. Masalah belum ada hadis yang diterima oleh beliau. Falama kharajna. Nah ini jenengan biar tahu permasalahan ini, biar tahu kan, biar benar-benar jelas. Biar enggak aku ngrungune ngene, jarine kae ngene aja. Falama kharajna. Monggo semangsane metu sapa kita minal maqabiri saking kuburan sakwise wis selesai prosesi pemakaman keluar. Maksudnya kita itu ya Ali bin Musa, Imam Ahmad dan Muhammad bin Qudamah keluar. Akhirnya kola dawuh sapa Muhammad bin Qudamah, Imam Muhammad bin Qudamah dawuh li Ahmad bin Hambalin maring Imam Ahmad bin Hambal. Ketika sudah keluar dari kuburan, Imam Ahmad bin Hambal ditegur oleh Muhammad bin Qudamah. Ya Abu Abdillah, Abu Abdillah, mau utai apa iku takul ngucap sapa sira fi mubasyirin indalem mubasyir al-Halabi. Rajul jenenge mubasyir. Tadi rajul yang membaca surat Al-Qur'an itu jenenge mubasyir. Apa yang panjenengan katakan pada Mubasyir Al-Halabi? Kala dawuh sapa Imam Ahmad, dawuh ngene, thiqatun utawi mubasyir iku wong kang adil. Sikotun utawi mubasyir iku wong kang adil. Kowe iki wong adil ngono jarine. Kala
Kala dawuh sapa Muhammad bin Qudamah, katabta ngirimo sapa panjenengan nganhu saking Mubashir syai'an ing suwiji-wiji. Kalau gitu kirim surat sana ke Mubashir, sampean ngomong apa? Kala dawuh sapa Imam Ahmad, na'am, iya nanti tak kirim surat. Itu akhirnya Pak Akbaroni mongkon ceritane ingsun sapa Mubashir Mubashir ya itu tadi Man Abdurrahman sang Abdurrahman bin Ala ibn al-Lujad al-Jalal al-Ajalat ngan abi saking bapak Abdurrahman yen annahu temen setune abi wa auso wasiat sapa abihi idza tufina nalikane den pendem sapa abihi yukra'u supaya den waca ngindara si ana sanding sirai abi apa bi Fatihatil Baqarati kawitane suratul Baqarah wa khatamatuha lan pungkasane wa khatimatuha lan pungkasane Baqarah. Lah jadi Imam Ahmad menegur lelaki, apa yang kamu perbuat? Maca Quran di samping kuburan bid'ah nih. Karena Imam Ahmad nggak ngerti kalau itu Mubashir bin Abdurrahman. Terus setelah keluar diingatkan oleh Muhammad bin Qudamah, Imam Ahmad, apa yang panjenengan katakan tadi? Jawabannya setelah tahu kalau itu Mubashir, aku tadi hanya bilang Mubashir itu orang yang jujur atau orang yang adil. Terus Muhammad bin Qudamah, kalau gitu kirim surat sana ke Mubashir, karena aku Muhammad bin Qudamah, aku dapat cerita Mubashir berbuat seperti itu karena wasiat bapaknya. Bapaknya ketika sebelum meninggal wasiat, kalau nanti saya meninggal sudah dikuburkan, tolong dibacakan surat Al-Baqarah awal hingga akhir. Ngono. Wa qala lan dawuh sapa abihi, sami tungrungu sapa ingsun Ibnu Umar, Ibnu Umar bapak Mubashir ingeten. Saya mewasiatkan kayak gini kepada saat dulu juga dengar Abdullah bin Umar juga seperti itu. Jadi nyambung. Bidzalika lan mengkono yukra inda rosi akhire pakola mengko dawuh lahu maring Muhammad bin Qudamah sapa Ahmadu Imam Ahmad. Akhirnya Imam Ahmad dawuh kepada mengklarifikasi kepada Muhammad bin Qudamah. Dawuh Imam Ahmad gini, farji mongko bali sapa sira, mongko tulung kembalilah nemui Mubashir. Wakul lan ngucap sapa sira lirajuli maring wong lanang yaqra'u kang maca sapa rajul, tulung sampean kembali nemui laki-laki yang membaca surat Al-Baqarah di kuburan tadi. Klarifikasi dari saya, silahkan terus. Jadi awalnya Imam Ahmad bin Hambal itu juga ingkar, mengatakan membaca surat Al-Baqarah di kuburan itu bid'ah. Setelah diklarifikasi gini, oh iya, tolong kembali sana ya, bilang suruh meneruskan. Lah ngonten niku lho nggih. Orang itu iki Imam Ahmad bin Hambal nggih, salah satu imam madhab 4 imam. Beliau mengatakan itu bid'ah karena belum ada hadis yang sampai kepada beliau. Artinya Imam Ahmad bicara seperti itu karena Imam Ahmad tidak tahu. Kemudian kita ambil kesimpulan, kalau sekarang ada ustadz ataupun siapa saja mengatakan membaca surat sebagian dari Al-Quran di kuburan kok bid'ah, berarti dia tidak tahu. Tidak tahu masalahnya. Kalau tahu ya enggak. Kalau mengatakan membaca surat Yasin
dikubur kok bid'ah? Karena dia tidak tahu. Kalau sudah tidak tahu ya sudah. Untuk menyelesaikan masalah ikhtilaf itu jangan dengan debat. Maka kadang-kadang saya kurang setuju dengan dulur-dulur yang ada di Nahdliyin. Kalau ada masalah dengan Wahabi, sudah, ayo kita debat. Saya tunggu di sini debat terbuka. Kalau saya nggak setuju kalau bahasa debat itu nanti nggak akan selesai. Solusinya ayo ngaji, itu insya Allah selesai. Lek debat itu pasti sesuai ra'yuna masing-masing, pendapatnya masing-masing. Lek ngaji nanti kan ada penyelesaian. Dulu ketika rame-ramenya masalah Miskatul Anwar di kota Batam itu, dari oknum jamaah Miskatul Anwar iso melihat Allah itu, kalau 600.000 remeng-remeng, nanti kalau 800.000 agak terang dikit, kalau 1.500.000 terang melihat Allah. Iya, dulu sampai Kiai Said Akil Sirot dipanggil ke Batam untuk menyelesaikannya, tetap saja zaman PBNU Jawa Timur Pak Ali Mas'an Musa juga rawuh, ya tetap saja. Akhirnya tahun 2012 setelah Jatman terbentuk, saya dipanggil ke kantor wali kota Batam, saat itu Pak Ahmad Dahlan dan Kakak Menat, saat itu Pak Abdul Kifli Aka, Dewan Masjid Ormas Madun. Jadi sama, bahasa saya sejak dulu sama. Untuk menyelesaikan masalah ini bukan dengan berdebat, tapi harus ngaji. Dengan ngaji ada kitabnya. Ya untuk dalam waktu dekat ini, pendek ini, gini saja. Selagi Miskatul Anwar itu tidak melarang murid-muridnya atau jamaahnya untuk menjalankan syariat, anggap saja itu sama dengan kita. Kecuali kalau sudah melarang mengerjakan syariat, itu beda lagi. Jadi sudah selesai sampai sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Orang itu kalau mau mengklarifikasi, ya insya Allah nggak terjadi. Loh, Mubashir berbuat seperti itu karena dapat wasiat dari bapaknya. Wasiat itu hukumnya wajib. Wa qala Dawsabal Hasan bin Subbah, Hasan ibn Subbah Az-Za'farani, Sa'altu takon sapa ingsun Asy-Syafi'iyah ing Imam Syafi'i anil qiraati saking maca, saking hukume maca indal kubri ing dalam sandinge kubur. Pakola mangko dawuh sapa Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i ditanya, Imam, membaca Quran di kuburan piye? Pakola mangko dawuh sapa Imam Syafi'i, la baksa, ora apa-apa, enggak apa-apa. La baksa, enggak masalah. La baksa, ora bahaya, ora apa-apa. Apa biha qiraah, ngoten nggih, jelas hukumnya jelas. Wis jelas aja ragu. Dadi lek hukume piye? Apa jenenge TikTokan di kuburan atau main HP di kuburan, hukume piye? Iku wirul iki sing biasane. Main game di kuburan. Lho, iki wis jelas beda hukume. Mula ya uripe ora kepenak, masalah adab-adab sing ngono enggak diperhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, nang kuburan ya powe dia wis cuwikan rokokan waduh. Ojo disterilkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara lan nutur ing qaluhu
sapa al-khilalu khilal. Wa dzakarahu lan nutur ing qaulu Syafi'i sapa al-khilalu khilal ngani Subhi saking Amir Subhi kala dawuh sapa Subhi kanat ana sapa al-ansaru sahabat Ansor iku idza mata nalikane mati lahum kaduwene sahabat Ansor sapa al-mayyit mayit ikhtalafu mongko gonta-ganti atau bolak-balik ikhtalafu mongko bolak-balik sapa Ansor ila qabrihi maring kuburane mayit yaqrauna maca sapa sahabat Ansor ngindahu ana sanding kubure mayit Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Dulu ketika sahabat Ansor ada salah satu yang meninggal bergantian kala dawuh sapa Subhi wa akhbarani lan critane ingsun sapa Abu Yahya An-Naqid kala dawuh sapa Abu Yahya sami itu krungu sapa ingsun Al-Hasan bin Jurawi Hasan bin Jurawi yaqulu dawuh sapa Hasan amaratu liwatan sapa ingsun ngalakok beri ukhtin ing atase kuburane sedulur wedok li kedune ingsun akhire faqara tumangka maca sapa ingsun indaha ana pinggire utawa sandinge kubur sayaki Syekh Hasan bin Jurawi aku lewati pekuburane saudara perempuan. Kemudian ketika situ saya membaca Baqarah mongko maca sapa ingsun indah ana sandinge qabri uktin tabarok ing surat tabarok tabarokalladzi biyadil mulku dan seterusnya. Membaca surat tabarok lama 5 krono barang yut karo kang den tutur apa mafiha ing dalem tabaruk akhire pajaan mongko teko ingsun sapa rajulun wong lanang faqala mongko dawuh ngucap sapa rajul ini temen santune ingsun iku ra'aitu weruh sapa ingsun ukhtaka ing sedulur wadon sira fil manami ing dalem turu takulu kalih ngucap sapa ukhtu. Jadi ada seorang itu melewati kuburan saudara perempuan terus kemudian di situ tuh berhenti membaca surat tabarokalladzi itu. Atau namanya surat Al-Mulk. Tabarokalladzi biyadil mulku. Lah setelah itu suatu hari kemudian ada seseorang datang menemui Hasan bin Jurawi. Cerita dia itu menceritakan bahwa dia bermimpi ketemu saudarinya yang meninggal tadi. Saudarinya meninggal ngomong ini, jazamullahu Aba Aliyin khairan. Muga-muga bales sapa Allah Gusti Allah Aba Aliyin ing Abu Ali khairan ing kebagusan. Faqading tafaat monggo teman-teman ngalap manfaat sapa ukhti bima kelawan barang qira'a kang maca sapa Abu Ali. Lho, dadi bermanfaat. Dadi yang mimpi malah orang lain. Akhbaroni ceritane ingsun sapa Hasan bin Hisam sami tu krungu sapa ingsun Abu Bakrin ibnat At-Tarusi ibne binta Abi Nasr ibnil Tumari yaqulu dawuh sapa Abu Bakrin dawuh ngene ana sapa rajulun wong lanang iku yaji utaka sapa rajul ila qabri ummihi maring kuburane ibuke rajul yaumul jum'ati ing dalam dina Jumat. Datang ke kuburan hari Jumat. Faqara mongko fayaqra'u mongko maca sapa rajul surat Yasin ing surat Yasin. Datang ke kuburan ibuke membaca surat Yasin. Faja'a mongko teka sapa rajul fi ba'di ayamihi dalam sebagiane pira dinane rajul akhire faqara mongko maca sapa rajul surat Yasin ing surat Yasin. Terus hari demi hari setiap
seminggu sekali atau seminggu kali ketika datang ke kuburannya yang dibaca surat Yasin. Sumakola mengkonuli ngucap sama rajul ngucapin ini ndonga, maksud ngucapin ndonga, Allahumma ya Allah ing kunta lamun ta ana panjenengan iku kosamta bagi atau mesti sapa panjenengan lihati surati maring iki surat Yasin sawaban ya sawaban ing fahala ya faj'alhu mongko mugi-mugi dados faj'alhu mongko mugi-mugi ndadekake tuan hu ing sawab fi ahli hadil maqabiri ing dalem ahline iki kuburan. Ya Allah, seandainya panjenengan membagi atau menentukan surat Yasin yang saya baca ini berpahala, maka jadikanlah pahala bacaan surat Yasin sampai kepada orang-orang yang dikubur di sini. Walama kana mongko semangsane ana sapa rajul bil jum'ati dalam hari Jumat allati kang taliha kang ngiring-ngiringi apa Jumat depane jaat mongko teka sapa imro'atun wong wadon. Setelah hari Jumat depan ada perempuan datang. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah anta utai sira anta apa ta utai sira iku fulanun fulanah iku fulanun fulan ibnu fulanatin kang dadi anak lanange wong wadon iki. Kula matur sapa rajul na'am iya nggih. Kula ngucap sapa imro'ah inna bintang temen satune anak wadon ingsun, inna bintan temen satune anak wadon li kedune ingsun iku mati sapa bintun. Saya ini punya anak perempuan meninggal. Waraituha mongko weruh sapa ingsun ing bintan bin naumi ing dalem turu. Aku ngerti anakku itu mimpi ketemu dengan anak saya jalisatan halih kang lungguh malah syafiri qabriha ing atase pinggire kuburane bintan. Saya mimpi ketemu anak saya duduk di pinggir kuburan. Akhirnya fakultu mongko ngucap sapa ingsun ma utawi apa iku lisuki nglungguhake apa ma ing sira wadon ha guna ing dalem kene-kene panggonan. Nduk, kok awakmu duduk di situ, ada apa? Pangkolat mongko ngucap sapa bintun ngeten Bu, inna fulana bana fulanatin temen sedune fulan bin fulanah iku jaa teka sapa fulan ila qabri ummihi maring kuburane ibuke fulan. Bu, kemarin tuh ada seseorang datang ke kuburan ibunya. Faqara mongko maca sapa fulan surat Yasin ing surat Yasin. Dia maca surat Yasin. Wa ja'ala lan dadekake sapa rajul sawabaha ing ganjarane surat Yasin di ahli maqabiri maring pira ahli pira-pira kubur. Dadi dihadiahke ahli kubur kabeh. Akhirnya fa'asobana mongko ngenakake sapa Allah ing kita min ruhi dzalika saking enai wirauhi dzalika saking enai mengkono-mengkono surat Yasin. Akhirnya penak, kami semua ikut penak. Au ghafaro utawa ngapura sapa Allah lana maring kita au nahwa dzalika utawa sepadane mengkono-mengkono kabeh. Dadi gara-gara ada seorang ziarah kubur ke ibunya membaca surat Yasin, kalau memang hadiah pahalanya ada, dihadiahkan kepada semua ahli kubur kabeh ngrasake kepenak. Itu ziarah kubur kayak gitu. Ojo medit-medit. Lah wong kok medit Yasin tahlilan enggak gelem. Ziarah maca Yasin di kubur bid'ah, jenenge wong medit, wong bakhil kayak gitu. Lha nggih ta? Jadi Yasin tahlil ditujukan kepada ahli kubur bid'ah. Membaca surat
membaca Al-Qur'an untuk surat Yasin di kubur bid'ah kuwi jenenge wong bakhil. Jadi orang jangan bakhil-bakhil. Lek enggak sempat, kalau memang enggak sempat datang ke kubur dengan membaca surat dari Al-Qur'an, ya diganti dengan sedekah dari rumah. Jadi jangan bakhil-bakhil. Sebenarnya panitia Ramadan, pengurus yayasan ini memberi ladang bagi kita dengan menjadwal takjil setiap hari di bulan suci Ramadan, di jadwal takjil. Itu tinggal kita bagaimana mengelola bahwa takjil diniati ini sedekah atas nama bapakku atau saudaraku, berpahala. Lo di jadwal takjil aja ngeluh. Aja ngeluh. Jangan suudzon dulu, ini justru kepedulian keluarga pondok untuk ladang kita untuk beramal. Coba walaupun dengan kue berapa kue, niat atas nama keluarganya yang sudah meninggal, luar biasa, dimakan oleh orang yang berpuasa, takjil berpuasa. Nggih. Tapi ya iku adabe tata kramane, kalau sedekah untuk orang lain itu ya harus dengan makanan yang terbaik, sing apik, sing disuguhne nang wong liya iku. Jadi kaya padha zakat nanti ada. Zakat itu kalau kebiasaan kita makan itu dengan beras harga 10.000, untuk zakat itu minimal ya sama dengan harga beras 10.000. Syukur bagi kalau untuk zakat berasnya seharga 12.500 per kilo. Jangan kebalik. Kebiasaan kita sehari-hari kita kalau masak nasi berasnya seharga 13.000 per kilo. Lah kok nggih zakat seharga 10.000, itu jenis bakhil. Bakhil. Medit iki kaya ngene iki. Kurang percaya. Buktine ngeten. Kalau kita ini mengadakan pesta ataupun acara besar, itu menunya pasti di atas kebiasaan kita makan sehari-hari. Wis enek rendang, enek macem-macem, namanya orang pesta. Ya ngono kuwi kudune. Kalau sedekah ke orang lain itu harus yang lebih enak, lebih baik daripada kebiasaan yang kita makan sehari-hari. Ya ngono kuwi kaya wong pesta. Ya lek awake dhewe paling sambel cukup, sambel terong wis cukup. Mosok pesta kok gawe sambel terong. Ya ngono kuwi kudune. Itu secara adab. Terus niatono, diniati, ya Allah, kalau panjenengan mencatat atau menentukan ini berpahala, kula nyuwun saya minta pahalanya disampaikan ke bapak saya atau ibu saya. Luar biasa. Ya Allah. Iku ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa finasailan ketutur ing dalem hadis Imam Nasai wa hirilan liyani Imam Nasai min hadis Maqil bin Yasarin saking hadis Maqil bin Yasar Al-Muzani anin Nabi sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu tamasturun Nabi kala dawuh sapa Nabi dawuh Nabi ngeten iqra'u yasin inda mautakum dawuh Nabi iqra'u maca sira kabeh yasin ing surat yasin inda mautakum ing dalem sandinge wong mati sira kabeh iku aja dimaknani ngene Nabi dawuh tekstuale ngoten
Iqra'u Yasin inda mautakum. Bacalah Yasin di dekat orang mati kalian semua. Terus ya jangan dimaknani mentah-mentah. Nah, Yasin, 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 Yasin. Ya memang tulisannya gitu, teksnya gitu, bacalah ya Yasin, tapi yang dimaksud adalah surat Yasin. Itu kalau ilmu balaghah namanya itlaqul ba'di wa iradatul kul, mengucapkan sebagian tapi yang dikehendaki seluruhnya. Orang kaya Pak Mbak Zunar maca hizib nasor berdiri 10 kali. Hizib nasor, hizib nasor, hizib nasor, hizib nasor, hizib nasor, hizib nasor, hizib nasor. Wis ngono ya cepet dhisik, masa wis merasa sudah selesai kok temennya belum ada yang selesai, bingung karena salah. Seperti Pak Disaki jam 07.30 nah niku sonten napa dalu Pak Yai di lek bengi iku namanya di 19.30. Ono maneh Pak Nur berarti arane malam Jumat, Lailatul Jumat. Malam Jumat ini siang napa dalu Pak Yai? Ya seperti itu. Nggih. Ndeng nyapi dawuhe ngono, Iqra'u Yasin inda mautakum, bacakan Yasin di dekat orang mati kalian semua. Dan ini nanti di dawuh Nabi ini namanya nanti timbul mafhum mukhalafah. Jadi memahami ini nanti berbeda, setiap orang berbeda. Mafhum mukhalafah berbeda. Wa hadza ini hadis iku yahtamilu memper apa hadza ayuroda yang to den karepake bi kelawan Iqra'u Yasin inda mautakum ngalal muhtadori ing ngatasé wong kang sekarat mati inda mautihi ing dalam nalikane arep matine muhtador lho mafhum mukhalafah. Sebagian berpendapat dawuh Kanjeng Nabi itu bacakan Yasin ketika ada orang yang sekarat mati. Orang kok wong wis mati. Makanya namanya mafhum mukhalafah. Seperti satu dueret di situ ada tulisan besar dilarang kencing di sini. Ini ya mafhum mukhalafah. Tapi banyak yang kencing di sana. Ditegur, Mas. Loh, yang nggak boleh kencing kan di situ. Di sini kan boleh. Itu jenis mafhum mukhalafah, perlu dijelaskan. Jadi wong iki kudu cerdas. Mbamane Irul. Setiap hari sampahnya dibuang. Iya, sing dibuang sampah sing nang tong, sing sampah sing klerelan ndak nang tong ya enggak dibuang. Iku jenenge wong pekok. Wong pekok ki ngono iku, enggak cerdas. Maksudnya ki ya sampah sing nang pondok kene ngono maksude. Mosok kon nunjukne sampah sing nang dapur, sampah sing nang makam sampah. Enggak perlu. Betul, setiap hari sampai dibuang. Iya memang dibuang, tapi yang dibuang yang sudah ditong, yang lain masih kececeran kemana-mana. Iki jane bocah ki kepekok. Ngoten niku. Kudu sing cerdas. Kumpul karo kiai iki kudu sing cerdas. Aja ndapet-ndapet. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini sudah mafhum mukhalafah. Ada pendapat yang dimaksud Nabi itu Yasin dibacakan di sisi muhtador, orang yang sekarat mati. Mula oke wong sarep mati maca surat Yasin.
Lek wis mati yo ora usah ngono pendapat sing siji iki. Ning oke-oke kalau di masyarakat kita wis meninggal dikerubuti wis dikelilingi sambil membaca Yasin. Ya enggak apa. Untuk pendapat yang pertama enggak ngono iku. Ini pendapat pertama. Misal qaulihi madani dawuh Kanjeng Nabi juga dawuh di lain waktu lakinu mautakum la ilaha illallah lakinu nalkino mulango talkino sapa sira kabeh mautakum ing wong mati sira kabeh la ilaha illallah ing la ilaha illallah. Iki ya mafhum mukhalafah. Ada yang makna ya ditalkin setelah dikubur. Ada memaknai talkin ini sebelum meninggal, bimbinglah, ajari mengucapkan la ilaha illallah. Iku pas mau meninggal itu utawa Allah. Lek wis mati nggak usah ditalkin, mau wis mati. Ini pendapat yang pertama. Kalau ahli sufi, ahli tasawuf beda maneh. Menafsiri dawuh Kanjeng Nabi sama. Dawuhnya Kanjeng Nabi sama, tapi menurut ahli sufi, ahli thariqah beda menafsirkan lakinu mautakum la ilaha illallah. Artinya lakinu talkinkanlah mautakum hati manusia yang mati dengan la ilaha illallah. Iku lek wong tasawuf. Hati yang mati kudu ditalkin, baiat thariqah dengan zikir jahr la ilaha illallah. Iku lek wong ahli thariqah. Mautakum ki bimakna qalbun mayyitun, hati yang mati. Sik urip ngene iki. Lek wis sik urip sudah masih hidup kayak gini sudah ditalkinkan kalimat tauhid, besok dikubur pun kalau enggak ditalkin ya wis enggak apa-apa. Terbiasa mengucapkan la ilaha illallah. Ngoten nggih. Jadi hal-hal kayak gini pasti mafhum mukhalafah, pasti berbeda cara berpendapat. Kalau ngalami berbeda ya wis. Ibarat kita makan, di situ ada gulai, ada sate, ada jengkol, ada pete, ada udang, ada kepiting. Waduh, ini mafhum mukhalafah. Ada yang enggak doyan dengan gulai karena darah tinggi, ada yang enggak doyan jengkol, ada yang enggak doyan kepiting. Ya enggak masalah. Di apa saja yang mana yang Anda cocok, ya ikut ambil dan makan, enggak usah ngurusi orang yang makan itu. Itu loh. Dalam beragama seperti itu seharusnya. Kita enggak mau kambing ataupun gulai kambing, kan di situ ada tempe, ada sayur jantung. Oh saya nggak doyan kalau kepiting kolesterol, ya udah ngambil yang lain. Di situ ada jengkol. Nggak usah mencaci memaki yang makan kepiting. Ngoten, mensikapi perbedaan itu seharusnya kayak gitu. Seperti saya nggak doyan jengkol, ya sudah makan sop tulang saja. Jengkol biar dimakan orang yang doyan. Karena saya itu pernah sekali itu, setelah itu nggak makan lagi. Sekali makan jengkol, bangun pagi kencing, muntah mencium kencing saya sendiri. Waduh, wis setelah itu saya nggak doyan jengkol dan saudara-saudaranya.
saudarane jengkol ya pete barang wis enggak doyan. Wis enggak doyan wis. Lek Jawa jenenge apa? Jering. Ya. Wah, itu lek untuk memabukkan orang gampang. Wis konceng enggak disiram pun sudah hebat wis. Telung dina hirung kok isih mangah mambu wae. Nggih. Pernah saya itu undangan di Hang Lekir Blok CC sama Pak Dirman ya udah. Waktunya makan spedi ya. Saya itu favorit saya kan ampela, hati ampela itu. Ini favorit. Wedih, lewis kelihatan itu wis yang lain nggak terpengaruh. Mau ambil ampela, duduk makan. Duh, kok ampela nih kok ngini? Ternyata jengkol. Waduh. Nggak mungkin saya kembalikan toh. Ya wis nggak saya makan. Perasaan koyo ampel ada ternyata jengkol. Itu Pak Dirman ketawa itu. Jadi kalau kita nggak suka itu, ya jangan ngolok-ngolok yang lain, ya ambil saja mana yang Anda suka makan. Perkara orang lain makan yang Anda tidak suka, ya urusan dia gitu loh. Mensikapi perbedaan kayak gitu. Ya enggak doyan daun kates, ya daun singkong. Daun kates, daun singkong enggak doyan, ya kenikir daun singkong, daun kates enggak doyan, ya cipir enggak doyan, wis daun pring. Lewis kecipir daun kates, daun singkong, daun apa niku kenikir kok enggak doyan, golekno daun bambu, godhong pring wae. Lho kabeh enggak doyan masalah. Piye rasane godhong pring krekes. Ya digodhog ya apa tetep ya krekes. Nggih, jadi gitu nggih. Jadi simpel saja kita ini memahami menghadapi perbedaan itu gampang saja. Penting ilmunya tahu gampang. Wayah tamilu lan member apa yuroda yang tuankan karep ati bilan hadis apa qiraatu maca surat Yasin ngindal qabri ing dalem sandinge kubur. Iki pendapat yang kedua. Beda atau beda. Maka kalau ditinjau dalam ilmu balaghah itu namanya mafhum mukhalafah, pemahaman yang berbeda. Enggak bisa itu. Pasti itu mafhum mukhalafah. Dalam ilmu balaghah. Ya wis. Kalau memang sudah mafhum mukhalafah, ya sudah, tetap saja beda. Ya nyatane ya aman-aman wae. Yang melarang ziarah kubur itu bid'ah, ya biarin saja biar kowar. Nyatane yang ziarah kubur ya wis luar biasa kan enak. Gitu, enak. Ibarat itu orang jualan. Payokno jualanmu, ojo mematikan jualan orang lain. Ayo kalau memang pendapatmu itu benar, ayo kita tawarkan ke masyarakat mana yang dipilih. Kan gitu ibaratnya jualan. Kalau yang dipilih yang seneng ziarah kubur, ya ojo nesu, ya ojo lara ati. Berarti daganganmu enggak laku. Ya enggak tentu, enggak. Cukup umpama kayak masalah luzi parfum, ya sudah tawarkan parfum yang ada, nggak perlu mengganggu parfum orang lain. Marketnya kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Awal utai kang awal iku adharu luwih jelas diwujuhin krana pira-pira wajah. Pendapat sing pertama maksudnya dawuh Nabi Iqra'u Yasin nginda mautakum itu bacakan Yasin di dekat orang yang mau meninggal dunia atau sekarat. Itu pendapat yang paling jelas.
Alasannya yang pertama, ahaduha utai salah sijine wujuh iku annahu temen setune hadis iku nadhiru qolihi tundine dawuh Kanjeng Nabi lakinu mautakum la ilaha illallah. Rupane dawuh lakinu mautakum la ilaha illallah. Memang iya, lakinu mautakum la ilaha illallah itu diperuntukkan maksudnya Nabi kalau ada orang sakaratil maut duduk di sampingnya, di dekat telinganya, ajak talqin, bimbing mengucapkan kalimat tauhid. Ini tondin alasan nih. Asanu utai kang kaping pindho iku intifaul muqtadari oleh ngalap manfaat wong kang sekarat pati biha di surati kelawan iki surat lamma fiha lima krono barang pihak kang tetep ing dalam surat Yasin. Ngopo wong ki lek sekarat pati kok dimacane surat Yasin itu nikmat karena kandungan surat Yasin itu apa isine minat tauhid saking tauhid wal ma'adi langgon bali wal busyra lan bebungah bil jannati kelawan surga li ahli tauhid maring ahli tauhid habtati man lan pingine wong mata kang mati sapa man ngalehi ngatasi tauhid bikolihi kelawan dawuhe Allah dalam surat Yasin itu yang paling disukai oleh mayit orang yang mau meninggal yaitu dawuh Allah ya laita qaumi ya'lamun bima ghafarali rabbi waj'alani minal mukramin. Ya laita qaumihi eling-eling kaum ingsun iku ya'lamuna ngerti iku ya'lamuna ngerti sapa qaumi bima ghafara lawan sebab oleh ngapura limaring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Lah iki apa sebabnya kok aku disepuro Gusti Allah. Wa ja'alani lan dadiake sapa Allah ingsun minal mukramina saking pira-pira wong kang den mulyaake. Agare fatabasyaru monggo bungah-bungah apa ar-ruh bidzalika kelan mengkono surat Yasin ruh yang mau keluar itu bungah akhirnya keluare gampang. Fatuhibbu monggo demen apa ruh liko Allahi ing ketemu Allah. Akhirnya fayuhibbu monggo demen sapa Allah liko aha ing ketemu ruh. Fa innaha di surata monggo temestune iki surat Yasin iku qalbul Qur'ani dadi atine Al-Qur'an. Jadi ada namanya Jawahirul Quran dan Yusuf membahas qalbul Quran. Suratul Fatihah qalbul Qur'ani ayat berapa, Al-Baqarah qalbul Qur'ani ayat berapa. Ada wafiha walaha ya walahalan iku tetep kedune surat Yasin khosiyatun utawi kasiat ngajibatun kang indah fi qiraatiha ing dalem maca ing surat Yasin indal muhtadori ing dalem sandinge wong kang sekarat mati. Jadi di dekat orang yang sekarat mati bacaan surat Yasin ini sangat ajaib. Jadi ada khasiat tersendiri ketika ada orang sekarat mati dibacakan surat Yasin. Nggih. Kok dibacakan surat Yasin kok enggak mati-mati? Wangel. Bacakan surat Yasin bangga enggak mati-mati. Wes 3 hari tetep ya ganti profesi bacakan surat Ar-Ra'du bledek gendang mati. Nah dibacakan surat Yasin enggak mati-mati sampai 3 hari tetap enggak mati ganti dibacakan surat Ar-Ra'du kayak bledek tuh. Akhirnya saking wedine kena petir wis mati ya. Loh kadang-kadang orang itu mau matiku awal itu orang Jawa, awal itu sulit.
kadang ilmu perjanjiane dengan apa jenenge perewang-perewang untuk kompromi dengan hal-hal yang akan menyulitkan kita mati. Makanya dari itu sebelum mati sing kira-kira duwe ilmu sing ngono ndang dibuang. Bentuk gak mati kira kangilan. Ya jane iki orang yang sing lakoni itu ya wis biasa-biasa wae. Tapi sing nunggu itu lho sing repot. Bingung. Ilmu ki sing genah-genah wae, sing gak genah gak usah. Seperti buyut saya itu ya ilmunya ya ketek putih anoman. Mau meninggal saja harus dia itu semedi selama 40 hari, hanya sedekep berbaring, nggak makan, nggak minum, wis nggak bisa diajak bicara. Tapi hidup. Lah sing repot ya sing ngurus iku, kencing yo di situ, ya beol yo di situ. Wah, wis repot. Ngrepoti wong sing urip. Wis kurus tinggal tulang persis 40 hari mati. Ngoten niku. Coba lek enggak sadar yang ngrepoti wong sing arep mati wis ruh wis teko tenggorokan kok balik lagi apa enggak loro jane sakit. Mula rasa pakai susuk wis ora pakai susuk Pak Yai untuk melet, ora usah pakai susuk. Perempuan itu akan terpikat dengan akhlak yang terpuji. Ya. Perempuan saiki iki enggak usah pakai pelet-pelet Pak. Sementing kamu datang ke rumah bawa Innova lah paling enggak sudah terpikat misalnya. Nggih. Bawa Innova sudah terpikat misalnya. Enggak perlu yang macam-macam. Nggih, wis terpikat. Utawa nyilih cincine iki ndruk kaya tesi kae, emas kabeh. Nggih. Kaya Gus Rori iki kok. Ya untunge sing lamar iki ya. Sing lamar niki wonge ya wong ganteng. Akhirnya ditompo jajal itu. Ya Allah. Ya ngoten iku. Nggih. Jadi ngoten niku lho nggih. Wis wasiatan Nabi lek enek wong sekarat bacakan Yasin. Kok tetep angel? Itu ada nanti kita. Dibacakan Yasin berhari-hari bantah kayak gitu. Bacakan surat Ar-Ra'd. Ar-Ra'd bledek. Dia nanti mati kesambar bledek. Gosong nunggu. Lha mergo demite akeh kok. Nggih. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad zakaran teman-teman nutur sapa Abu Faraj Ibnu Jauzi. Kala dawuh sapa Abu Faraj, "Kuna ana sapa ingsun iku ngindah syaihina, ana sandinge guru ingsun." Abil wakti rupane abil wakti indal awal Abdul Awali wa utawi saikhina iku fisyaki ing dalem sekarat pati. Jadi pas gurune iki mau sekarat pati, seorang murid iki akhirnya datang. Wa kanalan ana apa akhiru ngahdina, akhire urip ingsun bi kelawan saikhina iku annahu tamastune saikhina iku nandoro ningali sapa saikhuna ila samai maring langit wa tahikalan guyu sapa saikhuna di akhir-akhir hayate iki guruku ki menengadahkan kepala ke arah langit sambil tersenyum. Wa qala dawu sapa saikhuna ya laita qaumi ya'lamun bima ghafarali rabbi wa ja'alani mukramin. Ini yang dibaca. Itu qalbul Quran ayat ini. Jadi kalau susah kok berkepanjangan ini dibaca. Ya laita qaumi, ya eling-eling kaum ingsun iku ya lamuna weruh sapa qaumi
bima hufaro sebab oleh ngapura li maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun wa ja'ala lan dadekake sapa Rabb ing ingsun minal mukramina saking pira-pira wong kang mulya kabeh akhire waqada lan teka waqudiya lan den putusi sapa Syekhuna sambil menadang ke langit donga ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara rabbi wa ja'alani minal mukramin bar itu langsung mati. Itu kolbun surat Yasin di situ. Maka orang kalau mau meninggal kena khasiatnya surat itu insya Allah yang cepat mati. Daripada diobat nih habis banyak enggak mati-mati bacaan surat Yasin. Pun asali subhanallah alam itu saja intinya. Dalam hal ini dilihat dari segi hukum itu masih ada khilaf atau perbedaan. Salah satunya adalah Imam Ahmad awalnya itu ingkar mengatakan itu bid'ah, tapi setelah diklarifikasi dengan dasar-dasar yang lengkap akhirnya Imam Ahmad mencabut pendapatnya yang semula berpendapat membaca surat Yasin di kubur atau Al-Quran di kuburan itu bid'ah menjadi tidak. Mudah-mudahan bermanfaat, lebih kurang mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.